To pini neli labangso video pen ajok kadokave Karbi Anglong arat atum aphan kapachini pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang 2005 aningkan Karbi pen Dimasa angbong ronmai kedo ahut kithi kejang dunvek Langmili arat atum aphan kerap kipi ponpedet alamsi neli ahin pen macherso nanglitum aphan kethan ponji aphan ning kehang do. Kedamtang 2019 Charchim Presek along Karbi pen Dimasa aron ahut kithi kejang dun atum aphan kachikimo amei along, Mourn Day program along akehai Tuliram Ronghang CEM pen ajok alangli lamthe kachipi pon do. Prapjin pen la kesung kephodun lapen kithi kejang kephodunvek asangho atum aphan edon along pen mate inut amen along pen lakh 5 tangka ahem asangho atum aphan kerap pi ponji pusi alangli ahin pen kaningje pon do. Si halabangso alangli kaningje pon ateng pensi prapjin pen Charchim Presek arat atum aphan abangke kerap pi ponlo. Lake kadokave atum sitame news along sitame thek malonglo lapen chinidunlo. Lapen nelitum ahin pen kipudam abang lalo, Charchim arat atum aphan kerap kipi pon lake mepik alamlo, nelitum Langmili arat pen sitame lake ning samdunpiklo. Sitame halabangso angbong chethan damlo pulo tangte ning duk meme. Karbi pen Dimasa angbong lake ron kedo Langmili ahavar helo kechengsi. Langmili ahavar along helo hemrit me nangkekai kapangchengsi adim. Lapen kadokave atum aphan bang 16 anke Langmili arat atum apran amoi damdun nanglo. Lasi October tarik 8 2005 aningkan helo ron kedocheng. Si halabangso ahut bang 14 aphan apran armut tekanglo. Kisuman atum aphan abangke akereng amat hem me kekai along print lo. Penang an atum aphan abangke bengthom bengphli nopak pen thuthat tekanglo, hele pen ap tekanglo. Penang an arlosomar atum aphan abangke aduk inghoilo, chenek holo tekanglo, pathi tekanglo. Lapen chot kali kadokave havar isi ladak don 1000 bak plengkaiji. Lasi la-an arat atum aphan seta hemrit abangke me kai tekanglaplo. Komane abangsi lang kejun harlung isi kachelongthu. Komane abangsi kachopang pen alang pen isi kachelong damthu. Lapuson abangke badu sitame avedetlo. Seta pini arni an Langmili arat atum aphan council pen mathasi kachikimo pon aphan long-e kesom pon lapen kachikimo arni kedo ponji lapen kachetibin ponji aphan konatne isi bak mesen ahem kikimpi pon lapuson ta avelang. Lake kadokave hamphang asong do-an lapen ke pregiam pregiam rat asai keklem atum an le vang sitame nanglitum ahin pen thek pon longji. Lasi ning keduk meme alam abangke lalo, kedamtang 2019 aningkan HAD department pen Karbi Anglong Autonomous Council along crore 10 atangka nanglelo, 1000 lakhs rupees ladak nang sanction lo, nang release lo. Labangso atangka lake ex gratia to Karbi martyrs atum aphan kipi ponji aphansi kapanongpi atangka lo. Seta labangso atangka pini arni ilitum kaningjedunji abangke lahelo, Langmili arat, Langmili asor abangke noya isi, seka isi sitame longdundelang. Seta ongdung amei along kapachethangpon lapen kapachinipon ke lalo, la crore kep atangka nangkele angbong pen kadokave kesung kepho arat atum aphan ronlaplo, baklaplo, pilaplo pusi alanglitum kaningjepon. Seta lake ilitum chiniponji lapen angthek tame ilitum longponji, lake neli along ke ave sitame komatne abang, komatne rat asai keklem abang jongsi lahai relevant documents amukha nanglitum nangji pulote lake council along ta longponji, accounts department along, principal secretary along, lapen ke joint secretary atum along sitame labangso a-documents abang ke hangponlo pulote longji, lapen fund release halabangso akagos abang ke lake neli along chot lapu kali, lake social media along bethe sitame rikhetlo, lake nanglitum nahok tame longji, je 10 crores kedamtang 2019 March achiklo, March tarik 28 achiklo si nangpalelo 10 crores atangka ke. Seta labangso atangka Charchim along bang 42 atum aphan piponlo lapen state movement along kithi kejangdun atum aphan, bang 500 atum aphan piponlo pusi arjudun longlo lapen alamthe tame nelitum longlo. Seta Langmili arat atum kesung kephodunvek atum ke pini arni an setame longdundelang. Lasi neli labangso video pen ajok nanglitum aphan kapachini abang ke lahelo. Lapen labangso tangka kelongdundedetlang pen ajok Langmili arat along kesung kephodunvek arat atum aphoi aphoi CEM along damsi labangso alam pachini damlo. Lapen CEM setame alangli ahin pen lamchak pidunlo. Labang ke neli prapjin pen nanglitum aphan kipiponji aphan neli langponpo pusi alangli kaike apor tame lamchak chipipon. Lapen kedamtang 2020 aningkan Charchim Prisek along ako puthot kachikimo amei kedo ahut setame Langmili arat atum alanglitum ahin pen ha Charchim Prisek ahavar along an kapaledunji aphan alanglitum tangka maha la bhara aphan alanglitum lohan chojorchot pen alanglitum komane abang pharo, mane abang suri chirungponsi alanglitum gari chorjorponsi alanglitum ha Charchim amei along, Charchim along kithi kejang atum aphan kachikimo amei along anta dunsi alanglitum memorandum tame pidunlo. Labangso kerap kelongji aphan alanglitum apor chipisi CEM along lapen rat angno along chetongdunsi labangso alam pachinidunlo. Lapen halabangso apor setame alangli ahin pen award chipiponlo, lamthe chipiponlo. Prapjin pen Langmili arat atum aphan setame labangso kerap piponpo pusi alangli ahin pen ningjeponlo. Seta pini arni an setame labangso alam nonpu anta kipiponji alam avelang lapen kerapponji alam avelang. CEM along ke kedam abatai tin setame alangli piji pusi lamchak nangkechakdun do lapen alangli Michael Timung Joint Secretary aphan alangli phone call si aphoi aphoi setame alangliphan entrust lo, alangliphan advice pilo, la Langmili arat atum aphan langdun tha dei Secretary pusi alangli nelitum angno phone call ji lapen Michael Timung tame alangli thakdunpo, o neli langdunpo, o neli chetongdunpo, o neli thandunpo pupo. Nini nithom aphi puthot Michael along an damthu pen labangso alam ningje damthulo pulo tangte Michael abang ke kaprek kaprek alam pen kipipedetji aphansi alangli ke kaningjepon ason padorut. Lasi alangli chini nangji halabangso aron along kesung kepho atum ko-an aduk alak pho ma, alangli chini nangji. Labangso alam chini dam pusonte alangli pini arni lapuson ning langno dak pen kek pajuk pajak alam pi alangli ningjejedetji pulo. Langmili asor atum aphan kachehumri dam abatai tinsi ex gratia mate martyr pu a-definition pilo pusi alangli Langmili arat atum aphan karjuju. Lake nelitum Langmili arat pen alangliphan pinremlo. Martyrs pu a-meaning ke Michael Timung inutvet le kachini kali. La nelitum aphan labangso definition nangkarju Langmili arat atum aphan kapatherak apot nelitum Langmili arat pen alangliphan condemn lo, alangliphan nelitum ning samse, lapuson alangli inut khei aphan longri longpat aphan kachelangdun nangji, kanghondun nangji abangsi alangli lapuson kesung kepho arat atum aphan aning kechoteng lapen ke aning aduk alak kapadothuji aphansi alangli kabor-i pon thurong, lake nelitum ahin pensi alangliphan pinrem ponlo. Lasi mo non phit labangso word nelitum aphan nang-arjuthulang pulo tangte, lake nelitum sodak pen sitame nelitum Langmili arat pen alangliphan nelitum aron ateng pen chesong nangkokpo, pinrem nangkokpo alangliphan. Theke Langmili arat atum ke ini kacheplangtap adrama asonsi alangli hok ponlo. Lasi ningduk meme kadokave Karbi solangdo arat sitame labangso alam chini pon iktha. Alangli aphoi aphoi sitame alangliphan kechetong dam aling sitame alangli kaprek kaprek aning kasiksak kaniknak, alangli methang personal kopi a-problem tongdone, halabangso a-angle pensi nelitum aphan nangchingki nangchethan dunji. Nelitum aphan aning kithi nangchepaklang dunji. Nelitum along attitude nangchepaklang dunji. Nelitum along kethek nangchepaklang dunji. Lapusonsi alangli kaike apor tame kabor-i do. Ahok alangli inut secretary alangli thekser abang lo. Thekser abang ajoine si alangli lapuson arpu tame alangli klem ponlo. Sitame alangli theknak lo. Langmili along kesung kephodunvek arat atum aphan lapuson martyrs pu pi amening lo pu karju pon lake nelitum aphan indirectly nelitum aphan keblame pon alam lo lake. Lasi labangso alam kadokave hamphang asong do-an atum sitame munthi munlak dun pen kesung kephodunvek arat atum aphan sitame kelangdunji, kerapdunji aphansi neli ahin pen choningri lo. Lapen matha tahai mane je Michael Timung labangso Teron asangho pine alangli personal kopine interest doma pusi alangli matha tahai mane. Neliphan ta chininon, neli kaike kevang sitame neli nangliphan nangchethan thelang. Nelitum therak nodakpo, nelitum chethan nangkokpo. Nelitum relief camp kedo ahut nelitum aphan nangketang lake dak weekly market, Durlangso weekly market alongsi nelitum aphan relief camp kedo. Nelitum aphan ladaksi boha nangtanglo. Nelitum chiklo jon phli jon pho an nelitum relief camp dodun nanglo. Labangso aphi non kedobom dak Langmili Model Village alongsi nelitum non hem rit abang ladaksi nelitum jakong do-an pen nelitum chikim ponlo, nelitum dothak ponlo. Ta pini arni an pregam pregam anuttin akeduk kesung alam abang ke neli than-et thekthedetpo. Sitame nelitum ronmai kedobom ahut, ronmai kedo arni abang ke neli hem asangho abang ke chevoidunde. Seta aphi thu la relief camp dobom ahutsi ne-ik abang alangli jirpo pen methang alanglitum ke-e pon ahanso kachophor damji aphansi alanglitum damlo. Si labangso ahanso kachophor dam ahutsi Dimasa ok chongpran atum alanglitum rong along inghongkoksi alanglitum aphan risim kangtang hili kaman pen alanglitum aphan ingkrung aphan asonsi pinchonglo, alanglitum ke-ap pon pachethang ponlo. Lasi ningduk meme alam, kephovek alam. Lake nelitum kaike apor sitame tengne un-e. Lasi labangso alam matha pontha, neli hem asangho sitame thidunveklo. Lahenlo. Lapen ongdung atum aphan kepathi tekang, kethu kethat tekang, labang ke dopiklo. Labang ke alangli Langmili along vanglote chinipo. Lalo, lasi labangso alam alangli ahin pen kekhang ponpedetji aphan, alangli ahin pen labangso along ke-interfere dundedetji aphan, Labangso alam along alangli kaprek ali kecho-un-edetji aphan non amat kerap kipiponji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen CEM sitame labangso alam la Michael Timung alam chotche ra nangli methang alam pen, nangli methang a-decision ateng pen kachepachunji aphansi neli ahin pen nangliphan choningrilo, kardom. Good.